Neid on 9 tükki Eestis, mis siis Norra abiga kas täielikult renoveeritakse või mingi osa renoveeritakse. Olustvere on eriti tähelepanuväärne kahel põhjusel. Esiteks, tema on rahalises mõttes üks suuremaid projekte või suuremaid kasusaajaid. Teine asi on see, et Olustvere on kõige parem näide sellest, kuidas mõisakooli renoveerimine nüüd nende finantsmehanismide raames toob kasu kogu piirkonnale. See tähendab, et ta ei ole mitte suletud kool, mis tehakse kauniks ja mida saavad nautida siis ainult selle kooli õpilased ja õpetajad ja töötajad, vaid ta on avatud kogu ümbruskonna rahvale täpselt nii, nagu ma seda täna. Aga näeme väga hästi. Miten se olen se bondika poika ja mulla on tehdas korvessa 15 litraa valmista viina ja uutta tippuu torvesta. Tippuu, tippuu viina, se tippuu vaan ei anneta kaikille. Anneta reilulle hessulle vai anneta vallesmannille. Endise viinaköögi taastajatel tuli arvestada ka selle ajaloolise väärtusega, et kaasaegsete mugavuste nimel endiste aegade hõng majast ei lahkuks. Muinsuskaitseameti peainspektori hinnangul õnnestus Olustveres tegutsenud ehitajatel ja planeerijatel mõlemad ühe katuse alla mahutada. Nüüd saab iga huviline kohaliku viinavabriku näitel põgusa ülevaate ka teistest Eestimaal tegutsenud ajaloolistest viinaköökidest, mis veel 100 aasta eest kohaliku elu tuntavalt mõjutasid. Vaatamata aastakümnete jooksul viinavabrikust metallikokkuostu suunas liikunud koormate rohkusele, oli muinsuskaitsjatel seal avastamisrõõmu küllaga. Viina tootmisruumid, need on ju alles. Seadmed on aja jooksul, enamus on ära läinud utiili võibolla, aga noh, Korsten oli suures osas alles, sai nüüd uuesti oma algse kõrguse tagasi, aga ka mitmesuguseid aurumasina jõuülekandeid on veel säilinud ja õnneks on nüüd projekteerija abiga ka proovitud neid esile tuua ja ka siin ära näidatud võibolla siin nii põrandapinnal kui ka, et kus asusid siis katlad ja ma usun, et tulevikus inimesed saavad päris hea ettekujutuse, et kuidas siis see viina tootmine nagu toimis, alates võibolla seal kartulite toomisest, pesemisest ja kääritamisest ja kuni siis lõplikult siis viina ajamiseni ja võibolla isegi nüüd see viina hoidmiseni vaatides. Kuid lisaks klaasipuhumisele ja savi põletamisele pakub uue ilme saanud endine viinaköök lahkel tulualust ka mitmetele teistele ettevõtmistele, mis muu hulgas tähendab ka seda, et väikeses Olustveres on nüüd juba 2 arvestatavat kontserdisaali. Alumise korruse ruume saab hästi kasutada avalikeks üritusteks, et ühelt poolt saab seal teha tõesti glamuurseid üritusi ja teiselt poolt kindlasti ka neid ruume on võimalik välja rentida siukseks perekondlikeks sündmusteks ja üritusteks. Ja üleval korrusel on ju kunagi avalikult kasutuses olnud saun, mida saab siis ka tõepoolest, siis ta jätkab saunana ja seda saab tõepoolest ka välja rentida. Kultuuriministeeriumi asekantsleri hinnangul on Olustvere mõisapargi taastamine hea näide sellest, kuidas kohalikud sädeinimesed uue ilme saanud hooned ka väärtusliku sisuga on osanud täita. Sest tänases projekti maailmas ongi just hea idee selleks kaalukeeleks, et raha ja võimalusi piirkondadesse juurde tuua. Meie projekti kirjutajad on saanud aru, et tegelikult kultuuriturism on valdkond, mis tõenäoliselt Euroopas maailmas viimastel kümnenditel on vast kõige kiiremini arenenud. See on valdkond, mis loob uusi töökohti, mis loob uusi võimalusi. Ja tänapäeval just eriti nendes piirkondades, mis on olnud põllumajandusele avatud ja kus on vast võibolla kõige suurem tähelepanu olnud aastakümneid suunatud põllumajandusele, vajavad uusi mõtteid, uusi lahendusi, uusi tegevusviise. Ja saamaks inimestele siin uusi tegevusi, tööd ja ka väljakutseid, on pannud tegelikult just kohapealseid inimesi väga palju uuesti oma kohapealset elu lahti mõtestama ja minu meelest mulle tundub, et siin me küll ei peaks kurtma,
meie ideede puudus üle. Vastavalt mängureeglitele peavad kodukülas sündinud ideed enne rahakompsukesega tagasi pöördumist enamasti pika tee maha käima. Eesti maaelu edendajate vaprad rännakud on täna toetustele pretendeerivate Ida-Euroopa riikide seas silma paistnud ja tunnustustki leidnud. Mul on rõõm öelda, et Norra poole pealt vaadatuna on Eesti silmatorganud kui eriti hea nii-öelda abitoetuse saamise kasutajariik. Ta on väga hästi suutnud esitada oma projektid, on väga hästi välja valitud need, väga hästi on läinud kogu see bürokraatlik asjaajamine. Asjaajamine on olnud väga täpne, väga korrektne, nii et peab tunnistama, et Eesti on kogu finantsmehanismide raames üks selliseid nagu eeskuju riike. Lisaks käsitöökojale avab Olustveres Norra finantsmehanismide toel peatselt uksed ka tall ning käimas on uue õpilaskodu ja õppetööstuse ehitustööd.